Sapul. Sapul. Ala ka, bumaha. Grabe, ano? Ala. Huli lahat, grabe. Ano? Grabing isda to. Grabe na yun, ano? Ay, puno. Haggoy. Grabe. Tinangay na. Ano? Ayun. Grabe namang isda na yan. Grabe, dinala yung tiadala palabas. Kumukulo eh. Grabe. Yun o, dami pa rin. Ang ganda. Sapul eh. Ay, sus. Ang bigat. Ay, sus. Grabe. Puno, 20 kilos. Kumukulo eh. 50 kilos. Di mabuhat. Allah. Grabe. Karpa yan? Ano yung isa? Ano yan, may orange oh. Tilapia, tilapia. Tilapia mo rin. Ganda. Angat mo, angat. Ah, kalaki. Jackpot.